Hasinirangan Visayas matatadaan na ni Katulo ha pinakadako nga producer han lubi habugos nga Pilipinas. 31% han katunaan hariyon 8 ang gintatamnan hini. Sinisiri nga Tree of Life ang lubi kay tikang haiuga tubtub hapalwa higagamitan han aton ikinaadlaw nga kinabuhi. Pero haluyuhin ni nga hiagi habubulag yapan production ug productivity rate han industriya. Naging ungara dirilahan mga paraglubi kundi patinahan iba nga concerned agencies nga ipabaskog pa ini nga industriya ha aton rehiyon para naman mabuligan ang aton lokal nga ekonomiya. Han tuig 2008 iginhimugso ang First Regional Coconut Summit kundi inaktibo nga ginpartisiparahan Philippine Coconut Authority, Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Department of Science and Technology, Department of Agrarian Reform, Anwaray Party List, GTZ, Kaisampalad Incorporated, ug ang provincial ug city government. Yana, natatag-an na hinangay nga atensyon ang industriya nga masisiring tanga aton kanan mga waray. Naging kapartenahan aton pagdako ang panarinsinghan industriyan paglubi. Ha teknolohiyang aspeto, damo na nga innovation ang ginhimo ha pakipagsumpayan na PCA. Hapanlawas nga bahin, ang lubi ang usaha mga healthiest fruit nga mayada healing effects. Ha abroad makusog ang demand para kopra. Ha inisyatibo naman ni Honorable Florencio Gabriel Noel han Anwaray Party List iginpresentar hasyahan nga Coco Summit ang proposed House Bill nga ginngangaranan nga Philippine Coconut Industry Code. Ang forum ug workshop sessions ang nagserbe nga taramdan han kahimtang han aton industriya nga nagkamay-adahin rekomendasyon para pagpaupay ha aspeto han produksyon, pagproseso ug pagbaligya. Hayana, ginbabalayan ha aton rehiyon ang sobra 300,000 nga mga paraglubi nga may kapasidad nga ipadamo pa ang produksyon kun hulos nga igsusuporta hinihan gobyerno ug private sector. Dinhi ha aton gihap matatadaan ang 8 nga coconut oil mills, 21 nga koprahan, usa nga activated carbon plant, 8 nga cocoa shell fueled processing plants ug 2 nga plantahan cocoa water vinegar. Dako nga paglaw man naginhatag han First Regional Coco Summit tungod kay ginbabatian na ang ungarahan mga gudti nga paraglubi pati man gihapan iba-iba nga sektor ug ahensya han gobyerno. Definitely there's going to be a second summit, but I want it to be bigger kasi hopefully by then either we have passed the bill and it's a Republic Act or there's a developmental lobby. Ako ito yung isingil. Singilin niyo ako, ha? Ito nga time. There is definitely going to be a second summit. Kung makigbisog ang mga paraglubi ug nga tanan nga mga ahensya nga responsable hini para parehas nga vision, mapapaupay pa ang bugos nga production potential hini nga industriya, pati ang kalidad han panginabuhi han mga paraglubi ha sinirangan Visayas.